Bon apremidi, mersi pou zot pasians. Me, mo bizin dir zordi, se enn zour ki mark listwar nou pei kanmem. E enn zour krisial pou nou demokrasi. Li mark nou pei parski li istorik, parski pou lapremier fwa, nou gagn le trwa leaders de parti de lopozision parlmanter ansam, inn prepar enn dokiman, nou diskite e nou al zwenn le komiser elektoral ek so staff. Nou prepar dokiman la, zot gagn dokiman la, pli tar zot kapav lir li. Me seki nou fer, se demann li pran bann mezir neseser pou nou gagn plis transparans, nou gagn plis konfians dan le sistem elektoral. Kouma zot kone, finn gagn plizier rankont ant nou. Dimoun ti pe prese, me pou prepar enn dokiman parey, ena boukou, boukou dimoun ki nou bizin zwenn. Nou bizin zwenn nou bann kandida, ansien kandida, pou gete ki'nn arive dan bann sirkonskripsion, ki zafer zot kapav dir nou. Nou bann azan ki'nn travay. Nou zwenn bann dimoun ki dan informatik. Nou zwenn bann resource persons. Tousala pran letan. Donk, dimoun ti pe prese, kifer, kifer pena. Dir anler pou ena, e la nou prepar dokiman la. E nou prezante zordi o Electoral Commissioner, e la zot gagn enn kopi, nou pou fer li vinn piblik. Mo bizin dir, reynion la avek le Electoral Commissioner, Misie Rahman, ek so staff, ti tre, tre pozitif. Mo bizin remersie le komiser elektoral, Misie Rahman ek so staff. Zot inn bien koopere, zot inn reponn nou bann kestion, nou bann kestion ki nou ti anvi konn gagn plis eklersisman, nou'nn gagne, an parti. An parti, mo le dir, parski nou pa'nn kapav abord tou le size. Li osi, li bizin gagn lokazion lir le dokiman. Me ti enn reynion tre, tre pozitif. E li bien inportan dan enn demokrasi, kifer nou pe fer tousala, ki nou bizin sir ki rezilta eleksion reflekte le swa di pep. Se sa ki nou pe rod fer. Fode ki bann swa bann votan inn fer, li reflekte dan rezilta eleksion. E tou dimoun bizin ena konfians dan le sistem. Se poukwa nou fer sa, lexersis la. Sinon, le sistem remet an kestion. Donk, nou finn koz plizier size kouma ou trouve. Dabor, mo bizin dir lor anrezistreman, mo pou al zis lor de trwa pwin, parski sinon, li pou tro long. Lor anrezistreman elekter, nou demann ki li res ouver pou 2 semenn, mo krwar mo dir, non, apre le 8, apre le 8, inn large. Parski la, nou ena enn problem, ena elekter ki fek vinn gagn 18 an, apre ki'nn fer rezis, e si eleksion la pe fer, dizon, an novam, li pa gagn drwa vote. Se enn drwa konstitisionel, sa. Ou kone, souvan nou dir elekter la bizin al chek so non, et cetera. Wi, be nou, nou pran demann bann mezir, parski se enn drwa konstitisionel. Inn gagn sa drwa de vot la, avek boukou lalit, sa. Donk, Parti Travayis ki inn amenn sa drwa de vot la. E pa kapav nek tir so non, li pa gagn drwa. Se poukwa nou demann pou gard sa. Li pou analiz nou bann demann la, hein. E mo bizin dir, li'nn ekout atantivman nou bann demann, hein. Wi. E pa bliye, nou satisfe osi parski li enn dimoun dexperyans. Bon, nou dir lor anrezistreman elekter. Apre sa, nou koz lor konte mem zour. Li dakor, me bizin espere ki gouvernman pou amann lalwa. Nou espere ki gouvernman pou amann lalwa. Pena okenn rezon pa konte mem zour. Ou kone, lontan pa ti pe konte mem zour, pou enn sinp rezon, pa ti ena kouran, pa ti ena elektrisite dan lakanpagn. Zordi ena partou, pena okenn rezon pa fer. Tou pei dan Lafrik pe konte mem zour. Ki ti mwin demokrasi, ti pe soz ki nou, e nou, nou res an deryer, non. Nou demande pou konte mem zour. Nou demande osi, bien inportan, lor computer room. Li donn so bann explikasion, me selman nou, nou demande ki nou pa le ena computer room. Evit sa bann problem ki'nn leve la. Ena plizier zafer, nou mansionn bann zizman dayer ladan, Ena bann zafer ki nou'nn mansione. E mo bizin dir, li'nn pran angazman ki pa pou ena computer room. Nou'nn demande osi ki Government Printing selman print bann biltin. Li dir toultan ti koumsa, nou, nou dir nou le enn garanti ki selman Government Printing ki pou fer li. Nou'nn koz osi lor bann dokiman ki ou prezante kan ou pou vote. Nou'nn demande ki fode pa ena, sipa bus passes, lisans, et cetera. Nou le zis de dokiman, ou prezante ou ID card oubien ou paspor. La osi, le komiser elektoral dakor. Samem tou pou servi. Nou'nn demann osi ki bann etranze di Commonwealth, nou panse ki si li pena nasionalite, li pa bizin vote. Nou kone kifer nou pe dir sa. Li osi, li swete ki zot pa vote, me sa pou demann inpe de preparasion, nou pou gete plis ankor. Nou an faver ki, akoz seki MBC fer, nou tou kone ki MBC fer, nou ti an faver ki RCA ena enn pli gran rol pou zwe, tir sa rol la avek IBA, ki kontrol enn pake zafer, se ESC deside. Sa osi li dakor, me pou bizin, li pou analize. De zafer nou demande ankor, se ki pa servi telefonn mobil. Li explik nou ki li difisil pou anpes enn dimoun kot li pou met so telefonn kan li vini, et cetera. Donk, li pou etidie li, me li pa fasil pou fer. E nou demande osi ki lanrezistreman elekter, mo krwar mo'nn dir li, li gard li ouver enn semenn avan rit, apre rit, pardon. E enn lot zafer ki, pou mwa, li enn gran pa, nou pa'nn demann sa, li, akoz sa bann zafer ki lot dimoun vinn vote, lot vot de fwa, et cetera. Nou dakor, nou bien apresie ki li dakor, li fer sizesion dayer, ki servi sa lank indelibil ki kapav, pa kapav efase, kouma ou vote, met enn lank lor lame, ou pa kapav revinn vote enn deziem fwa. Mo trouv sa enn pa an avan. Mo dir, bon, enn gran pa an avan. Donk, ala, basically, seki nou demande, ou pou trouve lor, mo pa le rant dan sa bann detay ki ena isi la, me ala bann an grann lign, seki nou demande, e ki, kouma mo dir, li tre pozitif, li enn dimoun ena lexperyans, li konpran ki nou pe rode, e tou seki nou pe rode, seki nou fer sir eleksion fer kouma dan tou demokrasi fer. Donk, ala seki nou resi dir, e lerla mo pas laparol a mo de kamarad, Xavier pou koze. Mersi boukou. Mersi, Navin. Bizin dir ki mwa osi, mo remersie le komiser elektoral pou so zanties inn resevwar nou e lefe ki li finn alekout tou bann pwin ki'nn souleve, e mo panse ki apre sa reynion la, enn reynion pa pou sifir, pou ena dot reynion pou elabor lor bann lezot pwin. Mo ti a kontan dir kouma Navin, se le bi de lopozision, se pa asire ki lopozision gagn eleksion, se asire ki le ve presi de lektora morisien, li reflete dan le vot e ki lakanpagn osi fer dan enn fason ki pou amenn nou a enn eleksion free and fair. E donk, kouma zot trouve lalet, li ena kat vole dan lalet. Premierman, lanrezistreman de elekter, mo ti revinn lor la rapidman. Segon, lateni de lakanpagn elektoral limem, an partikilie, kouma Navin finn dir, rol MBC, me ena dot soz. Le zour mem di vot, kouma sa deroule e ki rol computer room kapav ena, be, finn ena dan deroulman di vot. E biensir, katriemman, kouma li pou kont sa bann vot ki finn fer la. Lanrezistreman de elekter, mo bizin dir ki ena enn paramet ki inportan, ki tou dimoun kapav gete, se le nonb de Morisien ki ena 18 an a monte, ki teorikman, donk, ena drwa vote, e le nonb delekter ki finn anrezistre. Sif finn donn nou, se ki apepre, ti ena apepre 5% de diferans, nonb delekter, 5% mwins ki nonb de Morisien lao 18 an. Ki ve dir anviron 50 000 personn pa ti anvi vote, pa ti anvi anrezistre, oubien pa'nn kapav anrezistre zot, pa'nn kapav vote dernie eleksion. Sif ki azordi, 2022, Electoral Commissioner finn donn nou, se ki sa diferans la finn redwir apepre 2%. Setadir enn tre bonn nouvel, se on dire ena zis 20 000 dimoun ki mem si zot anvi vote, pa pou kapav al vote. E osi, li finn pran enn commitment, mo pa konn si Navin mansionn li, ki pou enn sanzman mazer dan fason nou anrezistre elekter. Setadir ki nou tou la, nou pa tro interese pou anrezistre la. Me zour eleksion minisipal large, kan nou anvi dan lavil, oubien zour ki eleksion zeneral large, nou tou pou anvi al anrezistre. E se pou sela, par exanp, mo krwar Lavin mansione ki an Angleter, ou gagn ziska 2 semenn avan eleksion pou anrezistre. E la, li'nn dir nou ki petet pou bizin enn sanzman lezislatif, me ki antouka li 100% dakor ki ouver, gard, oubien, mo bien, reouver rezis elektoral pandan enn semenn apre ki rit finn signe. Tre inportan, se kan rit inn signe, ki tou dimoun lafiev elektoral leve, nou tou anvi al anrezistre si nou pa'nn anrezistre, e gard li ouver sa enn semenn la, li krisial pou asire ki sa 20 000 personn ki existe pou linstan la, si zot anvi, zot kapav anrezistre zot mem. Donk, se te enn tipe sa le pwin. Apre, le nonb de pwin ki nou finn ena, kouma mo dir, nou pou rezwenn, ena bann sanzman lezislatif ki hors du contrôle, bien sûr, du komiser elektoral. E sa, mo sipoze ki si komiser elektoral dakor, tou bann parti lopozision dakor, me ena enn obligasion lor le gouvernman, le Premie Minis partikilierman, pou li pas a laksion e ki li amenn sa o Parlman. E sirtou, nou anvi ki sa bann sanzman la, sipozeman pou bizin ena eleksion zeneral la, avan eleksion minisipal, wishful thinking, hein, eleksion minisipal avan zin, lafin zin. Donk, nou espere ki nou kapav ariv a sela. Vwala enn tipe. E mo pas laparol direkteman a kamarad Paul. Mersi. Nou salie zot tou pou zot prezans. Zot inn gagn enn dokiman ki nou'nn pran boukou letan pou prepare. Nou'nn bien diskite. Nou'nn pran boukou letan. Tre anbisie kom dokiman. Anfet, ena 26 propozision nimerote dan dokiman la, zot pou trouve, me ena wit, apar sa 26 la, ena wit ki dekoul de sa bann lamannman la, seki fer ki nou fer 34 propozision an tou. E kouma Xavier fek dir, li kouver tou. Anrezistreman bann elekter, kanpagn elektoral limem, le jour du vote e le depouyman. Tou bann aspe de eleksion. Nou pran boukou, boukou letan, nou finn gagn bonn rankont, tre pozitiv, avek le komiser elektoral. Seki nou'nn tom dakor, se ki apre sa premie diskision dozordwi, le komiser elektoral e so staff, zot pou etidie li an detay e zot pou reponn a sa let la. Enn let pou reponn a nou let, pwin par pwin. Letan nou vann gagn sa, lerla nou pou rezwenn nou trwa avek nou bann konseye e le komiser elektoral e so staff. E dan linterval, bann teknisien informatik, ICT, et cetera, zot pou zwenn separeman pou get bann kote teknik. Tre bonn reynion. Reynion tre pozitiv. Premie reynion tre, tre pozitiv. Mo bizin dir nou ouver a bann sigzesion di komiser elektoral, so reaksion a nou bann propozision, parski li enn dimoun dexperyans, enn dimoun sinser, boukou dexperyans. Nou finn ekout atantivman seki li osi li finn ena a dir e nou pou lir so let, li e so staff atantivman. Se enn gran kiksoz ki pe arive. Bien, bien inportan pou lademokrasi a Lil Moris an zeneral. E nou'nn tom dakor osi, kot bizin amann lalwa, nou pou amande. Parmi bann kiksoz ki le komiser elektoral inn bien forceful, li an faver, kouma Navin fek dir, lankr indelibil, ki ena dan Lind e dan boukou demokrasi. Nou bien satisfe, nou bien, bien kontan pou konbat lafrod, impersonation, li pou enn gran pa an avan, e nou bien kontan ki le komiser elektoral limem, li konpletman an faver. E kouma mo ti pe dir, kot bizin amann lalwa, nou pou rekomande ki amande. Anou atann lareaksion di komiser elektoral, so let, nou pou repran diskision, answit nou pou tourn nou ver le gouvernman. Bann propozision nou'nn diskit azordi, bann propozision le pli inportan ki e Xavier e Navin inn, Sa zafer no computer room la, inn tom dakor. Ariv ki ariv, pa pou ena computer room. Natirelman, le komiser elektoral, li, li pa pou dir ki bann computer room finn servi ou kapav servi pou frod elektoral. Me li bon pou rekree enn klima de konfians dan lelektora, dan lapopilasion, definitivman, pa pou ena computer room. Se larekomandasion ki le komiser elektoral pou fer e nou totalman satisfe avek sa. Pou bizin amann lalwa pou ki konte mem zour, same day, konte mem zour, donn rezilta. E bann lezot pwin inn pran par Navin, nou bien progrese. Le but, se redonn konfians a 100 % a lapopilasion dan nou sistem elektoral, dan le deroulman de bann eleksion. E la, nou pran enn bon depar dan nou diskision avek le komiser elektoral. Enn bon reynion, enn bon depar. Nou pou donn zot letan lir atantivman sa dokiman la, enn dokiman lour, bien reflesi, bien travaye. Nou pou gagn enn minutes of proceedings de seki nou diskite azordi, me sirtou nou pou gagn enn let du komiser elektoral e de staff an repons, an reaksion a nou let a nou. Donk, enn gran zour, vremem. Kouma dir Navin, enn gran zour, enn zour tre pozitif pou lademokrasi a Lil Moris. Nou bizin build lor la, apartir de la, konsolid le prosesis elektoral, lademokrasi parlimanter a Moris. Wi? Wi. Si ena kestion, nou va reponn avek plezir. Eski komiser elektoral inn dir kan li pou avoy zot sa? Mo krwar li dir li pou apepre 2 semenn. Me li a pran letan ki li pran, me li, li vinn de lavan pou dir, wi, probableman li pa pou bizin plis ki 2 semenn. Le trwa parti ti pe dir ki priorite de priorite, se sa dokiman la, depoze ar komiser elektoral. Aster zot prosin priorite, se kwa? Konkretiz lalians oubien program elektoral? Non, dabor, nou pa ankor fini la. Misie Bérenger inn dir, Paul inn dir, nou pou bizin donn komiser elektoral letan, apepre 2 semenn, nou dir. Nou panse li pou kapav reponn nou, nou bann pwin ki nou demande. Lerla nou pou ena enn rankont ant bann teknisien, parski nou panse ena bann problem lor kote sertin kiksoz. Sa, plito zot koze ant zot. Lerla nou pou rezwenn pou finaliz. Pou mwa, pli inportan, osi pou mo de kamarad Paul e Xavier, kouma zot toulede inn dir dayer, pli inportan la, se nou rann enn servis, pli gran servis ki nou kapav rann bann Morisien e nou demokrasi, se ki nou asire ki eleksion fer dan le norm de demokrasi, pena okenn frod e ki vot la reflekte le swa, le verdik de lapopilasion. Sa ki nou priorite la. Azordi, nou ti a swete ki lapres res lor sa size la, enn pake lezot size la. Nou pou rezwenn nou trwa zedi apremidi. Kouma zot kone, lindi, se le 1er me, se enn zour konze piblik. Donk, nou pe rezwenn zedi, nou trwa, pou kontigne bann diskision lor lalians elektoral Parti Travayis, MMM, PMSD. Misie Bérenger, etan done ki nou mansione oumem le 1er me, etan done ki zot pe tenir bann rasanbleman komin, zot a trwa formasion politik, zot pe swiv boukou de kritik de zot fas a lapres. Get sa, nou pe demann ou azordi, nou pe demann, anvi dir ninport kwa, ou dir ninport kwa, me azordi nou pe demann bann zournalis etidie atantivman sa dokiman la, nou restrenn lakonferans de pres dozordi a le size dozordi. Nou rankont avek le komiser elektoral, nou bann propozision, zot mem pa ankor lir li, me le 1er me, li va enn lokazion pou sertin parmi zot lir li ankor pli atantivman. Donk, randevou an se ki konsern lalians, apre le 1er me, randevou zedi. Me azordi, nou ti a swete, nou pa pou kapav anpes zot poz kestion lor ninport kwa, me nou, nou pou restrenn nou o size dozordi, setadir nou rankont avek le komiser elektoral, nou bann propozision e kot nou arive. Kan ou permet mwa poz mo prosin kestion, azordi mem, Reform Party ki rezwenn avek Amour Moris, pou ankor enn fwa dir ki zot pa pe ariv a konkretiz enn lalians. Sa, boukou letan nou pe atann ki zot pe koze, me zot pa pe vinn de lavan, pa pou dir ki lalians finn et bel e bien. Me kot zot problem, zot? Si nou pa pe resi konkretize, kot zot problem? Ofe get laprev. Laprev, kalm inpe. Laprev, tou nou trwa ansam la. Laprev. An atandan, kan nou revinn nou zedi. Wi. Nou revinn enn kou lor bann propozision la, nou revinn enn propozision vote mem zour kont mem zour. Wi. Kan nou get sitiasion inpe dan Moris la, normalman, li pa zour pou vote e bann fonksioner la, petet fatige, la, nou finn antann. Eski dan zot sitwasyon la, se ka, Wi, kapav, ki pa de kamarad. Eski komiser elektoral ena ase staff, ena ase fonksioner pou travay? Komiser elektoral, an tou ka, li totalman an faver konte mem zour. E, se donk, ki vedir ki li panse li ena sifizaman mwayin pou fer. E dan nou rekomandasion, ena enn rekomandasion spesifikman lor la. Mo pe rod li, mo pa pe trouv li la, me nou vinn dir, si bizin sanz bann staff, lot lekip ki fer counting la, le mem zour, fer li. Mo pou fini par gagn li. E nou dir osi, gard open, parski apre enn long zourne, gard open osi si bann parti swet sanz zot bann reprezantan. A la paz? 6. Paz 6, Navin inn trouv li avan mwa, kot li ete? Non. Li anba, paz 6. Paz 5. Oh, pardon. Li anba la. Wi, this should require legislative changes. Non, ena enn plas ayer, kot nou dir, si bizin sanz staff, parski dimoun imin, hein, si bizin sanz staff, sanz staff, e si bann reprezantan parti swet sanz, pou le counting, sanz zot bann azan, fer li. Li fezab, e le komiser elektoral reazir pozitivman a sa. Vwala. Vwala, vwala. La, se propozision 20 a la paz 6. Wherever necessary, the counting should be delegated to a fresh batch of officers. Se proposal 20. Provision should be made to allocate valid access cards to new counting agents. Alor, ok. Mersi boukou.